Iya bener. Cepetan, Pak. Aduh, Udah 1:30. Berapa ini? 1:30. Oh, 1:30 ya. Mana? Elah, aduh, tebel dulu, biar enak. Ya. Buset, badak siapa itu lepas? Wah, duit mah ini mau urusannya nih. Aduh. Ya. Banget tadi. Set. Berang-berang lagi tidur. Hah, kerja ini mah siram mampus lu. Mampus lu. Kerjain lu. Masya Allah. Sial banget nih beruang. Buset lah. Lu ngapa berbasah? Mandi di luar, no, di rumah gua no. Mandi air banyak, mandi di luar. Emang kenapa? Orang gua nyiram lu bukan gua mau mandi. Lu nya aja nih jadi kena gua. Gara-gara lu nih, jadi sapam tidur mulu. Gara-gara gua lu mau ngerjain gua. Ya, rese banget lu. Sial dangan lu. Udah gua bikin kopi dulu ah. Ya buru. Jangan kopi, teh aja. Mungkin di situ. Iya, dulu gua. Teh, gua mau bukan kopi. Iya. Buruan. Gua kerjain nih. Gua kerjain lo, biar pantat lu bolong. Huh. Nih, tehnya, gara-gara kopi. Tadi gua mau bikin kopi kiranya. Wah. Wah, iya. Bakatan bader lu jadi orang, mau ngerjain orang tua. Lumayan nih. Syekh, awas keselak. Kagak, enak nih pokoknya. Kagak, enak-enak. Itu muka pada basah begitu lu. Gara-gara lu gua mau bangunin. Bangunin gua. Iya. Lalu. Lagi apa baik itu tangan sampai langsung langsung. Lagi mimpi enak, lagi mimpi jablay. Buset, lagi latihan gua. Gua lagi ngobel. Buset, ngobel begitu ya karena enak. Jadi habisin ntar buat gua. Iya, enak banget ini. Gua semalam parah banget itu nih. Aduh, pada rentek badan gua semalam. Habis tabrak mobil gua. Lah, kok bisa? Lah ini tuh bekasnya. Yang semalam gua tendang. Lah iya, yang habis lu tendang, gua ngantuk banget kan itu. Bisa aja, pantesan itu ada tompel. Iya, tompel. Hansaplast. Oh, Hansaplast. Iya. Tapi roman-romannya ini gua panas banget ini ya paha gua. Iya, gua perengus banget ini pantat lu. Makanya. Apa mana ini? Mana? Tuh. Buset. Panas emang. Panas anjir. Pantesan bau banget perengus. Panas banget anjir. Lu lagi mau kayak mau ngerjain gua. Orang tua dikerjain, ketulah kan lu jadinya nih. Ini malah rokok gua kan tadi. Terus lu mau ngapain? Ngerjain lu. Lah iya, makanya jangan suka ngerjain orang tua. Orang tua pakai dikerjain lu. Ya. Namanya kita lagi iseng aja ini. Iseng maling, kali berhasil. Bagi gua. Maaf. Terus sono lu, sono pergi. Iya. Tua pakai dikerja-kerjain lu. Wah, hebat lu. Ah, kagak bisa tidur kan udah jam segini gua ngerokok aja dah. Ayo kau. Het, bunyi. Ya, halo. Ya, Dan. Tiduran. Emang apa? Oh, si Embang Emnur itu. Kagak gawe apa jadi? Gua gawe tidur mulu, gua kerjain aja nih. Apa itu jidat aja? Mampus. Gawe tidur mulu gawe. Aduh. Siapa itu? Pesek buat lagi ah. Aduh. Siapa sih lagi? Ngari sebenar. Pesek banget. Goblok. Kena korengnya lagi. Siapa sih? Siapa itu? Sialan bener. Pakai nimpuk-nimpuk gua lagi. Aduh. Kebel kencing lagi gua. Kencing dulu ah. Boleh. Kencing lagi gua. Duh. Ah, kencing sini aja dah laki ini. Lu. Aduh. Aduh. Benar. Ini. Aduh, gurih. Ah, mantap. Ah. Dah. Apaan itu gue lihat tadi? Paku payung apa ya? Kecil banget tuh orang punyanya. Udah pesing lagi. Siaran emang security nih. Ah, lega, enak, kencing mah. Aduh, ah, lagi ah. Yuk, Dan, kenapa? Malam ah. Gimana? Ah, waalaikumsalam. Bang, ah, lu dari mana? Itu apa itu jidat? Tabrakan malam. Tabrakan di mana? Itu di depan, lagi jaga gua. Sama apaan tabrakan lu? Sama mobil, orang lagi ngantuk. Orang apa-apa mobilnya kan? Lah, nggak makin nanya mobil lah guanya ini lu periksa apa? Sayang mobilnya, beneran gua mah daripada lu. Mendingan mobilnya ngapa-ngapa. Lu masih banyak bisa cari. Buset, cuma satu gua. Set. Wah, gua buat pesing lu. Dari mana? Nah, gua tadi gua lagi di kebun kencingin apaan tahu musang apa ya? Lah, bener ini baunya buset, sampai bobot jengkol. Kencing siapa ini bobot jengkol? Musang itu makan jengkol kali. Nggak tahu gua mah. Aduh, lu emang bener-bener tong. Buat pesing ini. Ini rokok siapa ini, Bang? Rokok gua. Gua cari gawean kagak ada ini, nemu rokok baru dah. Diisep nggak apa-apa. Gua ngapain nih? Nggak ada boleh dibagi sama orang. Tuh, tehnya kalian kali Bang. Oh, bang aja dah, ntar gua makan. Ya udah. Ya. Mau ke rumah Popeye dulu kali aja mah. Ya udah ya, kali aja dari sini. Udah mari juga ya. Iya, mau ngisengin gua. Mau ngisengin lu? Iya, ketula biarin aja. Bagian sama orang gitu deh, Bang. Ya, ya. Ya. Niko. Buat pesing tuh bocah. Mana bau jengkol lagi pesingnya. Aduh. Het, ada-ada aja. Ya Dan, ya. Siap. Anterin berkas ya ke rumah Pak RT. Ganti. OTW Dan. Sekarang ya. Masuk Dan, siap. Sialan buat emang si gendut. Apa deh? Lu mau kemana? Mau ke rumahnya M Nur. Oh, rumah si M Nur? Iya. Tadi gua bisa kencingin sama dia. Pantesan bau banget. Emang si bau ya? Bau, wege. Gua udah siram tadi pakai betadine. Bisa pakai betadine lagi. Ih, jengkol lagi. Lu mau ngerjain dia kagak? Iya, emang ini gua mau kerjain makanya sono lagi nih. Gua dikencingin tadi sama dia. Ah, udah pokoknya deh yuk. Apaan ayo? Sono. Kagak jelas bentuk ngomong lu berantakan kalau ngomong malas gua. Si gendut kemana aja tuh dia? Nggak tahu. Udah situ aja yuk. Ntar juga datang dia mah. Tuh rokoknya masih ada. Gua kerjain lo biar perut lo sakit. Mampus lo korban. Lu ada air kagak bilang-bilang lu. Kaget sih lagi. Ada. Udah bagi gua. Jangan. Jangan. Buat gua. Jangan nih, Ding, jangan. Sialan banget aja lu air orang. Makanya kalau jadi orang tuh kalau apaan, Bay? Ih, tai lu. Kalau banget lu emang. Lu pada mau ngerjain gua lu berdua. Rese banget lu sama orang tua, makan tuh jadi ketulak kan lu. Makan tai lu. Lagi sih ya, semangat lu jadi orang. Siap kaki. Rolling, tahan, and aksi. Lu gara-gara lu. Apa sih gua? Namanya kita lagi iseng aja ini. Iseng maling, kali berhasil. Maaf, maaf ini mah. Oh iya. Sono lu. Ya. Lu sono. Aku jatuh. Rolling and Duh. Kencangan. Rolling and aksi. Kok ada air? Bagi gua apa kok ada air mah? Lagi ngapa sih lu? Wah, lu pada mari. Buset. Ini air apaan ini? Oh, gua gagal lempar ya.